nasambanyijwe ku ngufu ariko ubwonko bwanjye ntabyo bwakoze. Ni inkuru ivuga ngo umubiri wanjye warasambanyijwe ku ngufu ariko ubwonko bwanjye ntacyo bwigize bubikoraho. Mu kuburanya aba bagirizwa abashinjwamanza bashingiye ku bintu bikomeye cyane nko kumenya Reka tubifurize ibihe byiza abakunzi ba Biza TV Rwanda mwese aho muri hose. Reka kandi mpikaze mwe mwese mukoze subscribe aka kanya, namwe kandi murebye iyi video igisohoka, abari mu Rwanda, abari mu karere k'ibiyaga bigari, ubwo ni za Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abari Uganda, Tanzania, namwe kandi muri Repubulika ya hariya Kenya, mwese mbifurije ibihe byiza. Abagabo rero bagera kuri 50 baragirizwa gusambanya ku ngufu bita Gisele Pelicot. Mu buzima busanzwe hari icyo bita ihohoterwa rikorerwa ubuzima bwa muntu. Icyo bita ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ihohoterwa ribabaza umubiri, ihohoterwa kandi rishingiye ku mutungo. Ariko muri iyi minsi akenshi ikintu kiri kugaragara ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ugasanga umugore kuko adafite ubushobozi n'ubu arimo arahohoterwa, yaba gukubitwa cyangwa se gusambanywa ku ngufu. Ugasanga umwana w'umukobwa nawe bitewe n'ubushobozi afite arimo arakwa ikintu runaka kugira ngo abone ikindi, cyangwa se ugasanga kuko akeneye akazi bigasaba ko babanza kumusambanya ngo kugira ngo abone akazi. Ese iyi nkuru y'uyu mudamu cyangwa se umutegarugori Gisele Pelicot ihagaze gute? Ese gusambanywa n'abagabo bagera kuri 50 byahereye he? Nuruhe rutonde? Ese byakozwe gute? Ese ubundi urubanza amaherezo yarwo nayahe? None ikindi kibazo wakibaza uti se ubundi kugira ngo abagabo bagere kuri 50 bose babe basambanya uyu mutegarugori byatewe n'indi? Ese ninde ubiri inyuma? Nitwa Eric Nshimimana, muri kumva naho iyi ni Biza TV Rwanda, ubuvumbuzi, siyanse, ubushakashatsi bucukumbuye, imikino n'imyidagaduro, byose nta handi wabikura atari ku Biza TV Rwanda. Weho dukurikire umenye amateka y'ubuzima bw'isi, ayaranze isi, ibyamamare muri politike ndetse n'imikino n'imyidagaduro, wumve kandi umenye ngwaye ikaze mu muryango mugari wa Bizaza TV Rwanda. Harimo kandi abakiri bato, abatama, abagabo b'imirya, abonze ndetse n'abirabura ndetse n'abazungu. Muri bo kandi harimo kandi abajejwe kuzimya imiriro y'ibyaduka, abadereva ndetse n'abatwazi b'amakamyo, ubwo n'abashoferi, abasirikare kandi abazamu ndetse umunyamakuru ndetse n'umudije. Abo bose bari muri uru rubanza. Ni inkuru yanditswe ku gitangazamakuru gikomeye cyane muzi ku itariki y'ukwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 10 na kabiri mwaka 2024 ku itariki 11, ubwo hari ku munsi w'ejo kuwa 4, ubwo inkuru yaje gusohoka ubwo yari yamaze kwandikwa n'umunyamakuru bita Lola Gozi, akaba yandikira igitangazamakuru cya BBC gahuza miryango. Aba kandi n'abagabo bagera kuri 50 bagirizwa gusambanya ku ngufu umufaransakazi witwa Gisele Pelicot bafashishijwe n'umugabo we bashakanye yitwa Dominique Pelicot, imyaka 72 y'amavuko, yamaze imyaka 10 amuha iteramutwe cyangwa se ibisindisha byo kugira ngo bimusinzirize abe yasinzira, bityo abone kuba yahohoterwa. Ni inkuru isa naho ibabaje kandi ikababaza umutima ndetse n'umubiri. Abo kandi bagirizwa baciye bitwa Monsieur tout le monde, kuko muri rusange baserukira agace gato cyane k'abanyagihugu bo mu gihugu cy'Ubufaransa. Byitwaza kandi ko basomerwa mu misi 7 iza mu rubanza rwatangiye muri Nyakanga ku itariki 9, ari nka hamwe bo kwagirwa n'icyaha cyo gusambanya
bashobora kandi gufungwa imyaka irenga 600 ifatiwe hamwe yose aba bagabo bagera kuri 50. Bamwe muri abo rero basa n'abafise amanyama, ariko akenshi barunamika amaso iyo bariko bishura ibibazo by'abacamanza cyangwa se bari kugenda babisubiza iyo babajijwe ibibazo umucamanza ari kugenda ababaza. Ubona ko babasubiza bafite isoni, bareba hasi, badashaka kureba mu maso y'umucamanza. Ikindi gihe kandi naho bakarangamira hejuru kugira ngo barabe ko bahuza amaso n'abashinjwamanza babo mu ntembero yo kubahumuriza. Urugaba rero rwagenze gute? Muri no nkuru ushobora gusanga harimo ibintu bishobora kuba byababaza, bikabaza umutima ndetse n'umva iyi nkuru. Niba ni gusomera iyi nkuru cyangwa se urimo kuyumva ido nido ryayo cyangwa se amakuru arambuye kuri iyi nkuru, ushobora kubyumva ukumva ko ari ibintu bisanzwe, ariko nyamara ikintu bita guhohoterwa ni ikintu kibabaza cyane. Sinzi niba warigize wumva filime documentaire cyangwa se inkuru y'umugore wafashwe ku ngufu ukuntu babimeze. Abameze nkaho ari igiti igisongo uri kumujomba ku mubiri, urimo kumukubita mu gisebe. Icyo gihe gusambanya cyangwa se ugasambana n'umugore ku ngufu, umufashe ku ngufu umuhohoteye, uba umeze nkaho uri kumwica bwa kabiri. Ni inkuru irimo amagambo ababaje kandi ni inkuru ibabaza umutima. Abagore kuri 50 bose bava mu bisagara ndetse no mu bigo hagati biri ku birometero bigeze kuri 50 uvuye mu kigwati cy'umuryango wa Perikope bahita Amazani. Ni inkuru iri mu rurimi rw'ikirundi, ndi kugerageza kuyisoma kugira ngo mwumve imva n'imvano y'iyi nkuru. Bamwe rero mu bashinjwa manza bo nkuko basanzwe bameze bararonse iki itwazo gikomeye cyane cyo kwireguza. Antoine Minia, umushinjwamanza w'aba atatu muri bo, yabwiye itangazamakuru rya BBC ati abantu basanzwe bakora ibintu bidasanzwe. Nibaza ko umuntu hafi uwari we wese yashobora gushikirwa ndetse n'ingorane yo gukora icaha gikomeye cyane. Kumbure naho kitoba ari nkizi neza cyane. Umubiri wanjye rero warasambanyijwe ku ngufu, ariko ubwonko bwanjye ntabyo bwakoze. Ni inkuru ivuga ngo umubiri wanjye warasambanyijwe ku ngufu, ariko ubwonko bwanjye ntacyo bwigeze bubikoraho. Mu kuburanya aba bagirizwa abashinjwamanza bashingiye ku bintu bikomeye cyane, nko kumenya inshuro abaregwa binjiye mu nzu ya Perikope, nimba kandi barakoze kuri Gisela Perikope bashaka kumusambanya, nimba kandi baramwinjiriye bakamwinjira kugira ngo bamusambanye. Joseph C w'imyaka 69 cyangwa se umukukuruke ndetse nk'umunyereza w'inkino, akaba kandi ari umutama ukunda cyane abuzukuru biwe. Ashobora kandi gucirwa umunyururu w'imyaka 4 ku cyaha cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ari nka hamwe yaramuka yagiriwe n'iki cyaha cyangwa se ibyaha aregwa bimufashe. Icyo nicyo kihano coroshe cyane gusumba ibindi byose basabwa ndetse n'abakirisikw'amanza cyangwa se abacamanza bari kugenda baburanisha uru rubanza. Uhetura rero bose ni Lome V w'imyaka 69, ashobora gufungwa imyaka agera kuri 18. Yarazi ko afise umugera wa indwara y'agakoko gatera sida, kandi akagirizwa ko yasambanyijwe ku ngufu Gisela Perikope inshuro 6 zose zitandukanye, kandi ata agafuko yambaye. Urumva uko yari yamaze n'ibyo yari yambaye byose byagaragarira muri rubanza. Abashishwamanza rero barashoboye kwinjira mu idonido muri rubanza ku rugero rutamenyerewe cyane mu manza zijyanye no gufata ku ngufu, kuko harashize ibyemezo byinshi cyane bitabeshera abaregwa, kubera Dominique Perikope yendaga afata amashusho y'ibyo bakora byose mu kiringo c'imyaka hafi igera ku 10.
ni inkuru ijya gusa nk'iyo mwigeze kubona y'umugabo Balthazar mu minsi yashize, nabo bafataga amashusho kandi isi yose ikagenda ireba. Numva ko Balthazar iyo yasambanaga ari gukora imibonano mpuzabitsina n'aba bagore bagira hafi kuri 400 bose, amashusho yose yarayafataga, agafata video uko yakabaye, uko batangiraga kuba bakora imibonano mpuzabitsina, nawe yahitaga atangira gufata video. Dominique rero aremera ibyaha byose yaregwaga cyangwa se yagirizwa, akaba kandi yanabwiye sentare ko n'aba bagabo bagera kuri 50 bose buranywa hamwe nawe nabo nyine bafise icyo cyaha. Ibi kandi ibyemezo byose by'amashusho bisigura ko neza atanumwe muri bo bagabo ashoboye guhakana ko atigeze yinjira mu nzu uyu umuryango wa Pericope, ariko benshi muri bo kandi bariyamiriza bivuye inyuma ibirego bikomeye cyane bijyanye no gufata ku ngufu byashobora gutuma bahabwa ibihano ruhasha bikomeye cyane. Igitego rero cyangwa se igitego cy'Ubufaransa ndetse rijyanye n'icyaha cyo gufata ku ngufu risobanura ko usambanya ku ngufu ari igikorwa cyose cy'ubusambanyi gikozwe na hakoreshejwe ikenye ndetse ku gahato, hababajwe kuba iterabwoba cyangwa se umuntu atejwe atiteguye, ntirivuga nimba hatekezwa kubanza kuba ubwumvikane cyangwa se umvikano runaka. Rero nubwo benshi bemera ko ibyo bakoze mu bisanzwe ari ugufata ku ngufu, baravuga kandi ko bidashobora kubabera icyaha kuko batari bazi ko Gisele Pericope atabushobozi yari afise bwo kubanza kwemera cyangwa se kuba yahakana uru rubanza. Umwe mu bashinjwacyaha agira ati, cyangwa se mu bashizwamanza agira ati, nta cyaha gishobora kubaho ata mugambi wo kugikora. Nta cyaha cyakorwa nta muntu ufite umugambi kugikora cyangwa se atabanje kugitekerezaho. Christiana R umukorera bushake mu gisata cyo kuzimya imiriro y'ibyaduka nka kamwe mu turorero tw'ibyireguzo bigoye itahura bigatangwa ndetse na bamwe muri aba bagabo, agira ati, umubiri wanjye waramusambanyije ku ngufu ariko ubwonko bwanjye ntabyo bwigeze bubikoraho. Umwe kandi udende muri aba bagabo bageze kuri 50 atagirizwa gufata ku ngufu Gisele Pericope ni Jean Pierre Malechari w'imyaka 63 yitwa umwigishwa wa Dominique Pericope. Kubera ko kandi yari yize guha umugore wiwe ibyayayuramutwe cyangwa se ibiyobyabwenge mu ntumbero yo gukorerwa ibyaha mfurambi, yarabikoze kandi cyangwa se yarabikoze mu kiringo cy'imyaka 5 kandi arabyemera. Urumva uyu mugabo we yakoraga kuba yamuha ibiyobyabwenge kugira ngo asinde cyangwa asinzirize igihe kingana n'imyaka 5. Ibaze nawe kuba wahoterwa imyaka igera kuri 5 umunsi ku munsi ariko utabasha kuba wabivuga. Wakibaza impamvu se kweke atabivugaga. Akenshi ryo usanga umuntu gufatwa ku ngufu rimwe na rimwe aba adafite ubushobozi kuko yabisohora, cyangwa se akavuga ati ndahera hembi bwira itangazamakuru cyangwa se ndahera hembi bwira ubuyobozi. Mujya mwumva inkuru nkunda gukora cyane cyangwa se ubuhamya nkunda guhabwa rimwe na rimwe, usanga umwana w'umukobwa yarahohotewe, ugasanga yarahohotewe na numwe mu muryango, numwe mu bayobozi bakomeye, ariko abo tse ndahera hembi bivuga. Ugasanga kandi uwo muntu muhote ni inshuti ya hafi y'umuryango, ariko akaba nta hantu yahera abivuga. Ibyaha kandi byiwe abyegeka ku umubo cyangwa se kumubona no wiwe na Dominique Pericope, uwavuga ko kandi yamuhumuriza nk'umubyara wiwe. Abashishwamanza kandi bamusabira unyururu w'imyaka igera kuri 17. Bakoreshejwe kandi bongera batabwa mu mutego na Pericope. Uti byagenze gute? Ahmed T umuhinga mu by'amazi w'imyaka 59 amaze imyaka 30 yubakanye n'umukunzi wiwe wo kuva mu bwana bwabo. Avuga kandi iyo ashaka gufata ku ngufu umuntu ntiyari guhitamwo umugore ari mu myaka 60.
Radouane umushomeri w'imyaka 40 avuga ko iyo aba yateguye gusambanya ku ngufu Gisele atari kwemerera umugabo we gufata amashusho. Ibisobanuro bagenda batanga. Hari kandi bamwe kandi bavuga ko batewe ubwoba na Dominique Pericope, aho umwe mu bashishwamanza yabwiye itangazamakuru rya BBC ko ari umuntu ateye isoni. Mu mwara kandi menshi cyane umuforoma Radouane yabwiye abacamanza keranya ko ibyo avuga yatewe ubwoba cyane cyane Dominique Pericope ku buryo atashobora kuva mu cumba c'uburyamo. Ati kumbure ntushobora kubibona mu ma video, ariko by'ukuri nari nuzuye ubwoba bukomeye cyane. Abandi kandi babandanya bemeza ko bahawe ibiyobya cyangwa se ibiyobyabwenge cyangwa se ibinyobwa byarimwo ibiyayura mutwe, rero badashobora kwibuka ibyabaye, nubwo Dominique Pericope ahakana ko atigeze akora ibyo ngibyo byo kubaha ibiyobyabwenge bibasinze cyangwa se bikabayobya ubwonko bwabo. Hagati aho kandi abenshi muri bo bavuga ko bakoreshejwe cyane, batawe mu mutego na Dominique Pericope yabumvishije ko bari mu rukino rwo guhuza ibitsina umugabo n'umugore abyumvikanyeho. Urumva bo bagira bati ni game cyangwa se n'umukino twakinaga, ariko ntabwo twatuzi ko hari ibi bizavamo. Christophe kandi Bulushi umushinjamanza cyangwa se umushinjacyaha wa Joseph C yabwiye itangazamakuru BBC ati bashizwe mu bintu bisanga cyangwa se bisanga bariko barahendwa, batawe mu kamashu batazi ibyo bari gukora. Ariko Dominique Pericope abandanya avuga ko yasiguriye neza cyane aba bagabo ko umugore wiwe atarazi na kimwe kuri uwo umugambi. Yabategeka kandi kwirinda ukangura cyane gusiga ikimenyetso na kimwe cyari kwerekana ko bahaje cyangwa se bageze muri iyi nzu, nko gushusha iminwe rero imbere yo gukora ku mugore wiwe, cyangwa se niba amote imibavu cyangwa se perfume cyangwa se itabi nk'uko we agenda abivuga. Ati bose bari babizi, ntibashoboraga kubihakana. Urebye amashusho ukuntu bari gusohoka mu cyumba bafite isoni rwose, ubona ko ari abagabo bagera kuri 2 bambaye ibikofero binini cyane bavuye mu cyumba cy'iburaniro, ubona ko bareba hasi n'amasoni menshi. Imiryango kandi imiryango ikomeye cyane irondera kumenya ibyabaye kuri aba bagabo cyangwa se kuri bo ivugaho iki. Kuva muri Nyakanga ku itariki 9 aba kandi babagabo babandanya barengutswa umwe ku wundi imbere ya sentare cyangwa se ya Avigone baburanya. Akenshi kandi amatohoza ku muntu yagizwa icyaha cyo gufata ku ngufu ashobora gufata iminsi itari mike iyo bari kugenda bakora iperereza ku muntu wafashwe ku ngufu. Urumva n'ibimenyetso babiri birebire, bafata akamenyetso kamwe ejo bakajya ku kindi, ejo bakajya ku kindi, mpaka babonye ikimenyetso mugari simusiga niba koko icyo cyaha kiba cyarabayeho. Akenshi kandi amatohoza nko ku muntu usanga afata iminsi myinshi cyane, bishobora kubona byamara n'imyaka myinshi. Muri umanza kandi kubera igiri kinini cyane cyaba aburanywa, abumvirizwa kandi mu kivunga mu masaha make cyane, ubuzima bwabo bwagiye kwigwaho mu gihe gito cyane, kandi kenshi icumba cy'iburaniro kigahinduka ahantu nk'inkuru ziteye ubwoba ndetse n'agahinda. Simone M umwubatsi kandi w'imyaka 43 avuga ko yafashwe ku ngufu afise imyaka 11 n'umugenzi w'umuryango wiwe yari yamuhaye akazi ko kuragira inka ziwe mwizinga rya Nouvelle Celandine ye gukira
hariya mu Bufaransa. Jean-Luc Lee w'imyaka 46 se w'abana bane yabwiye sentare ingene we n'umuryango wiwe bavuye muri Vietnam bari mu bwato ubuto igihe yara akiri umwana, bakaba kandi mu nkambi y'impunzi muri Thailand imyaka itari mike cyane imbere y'uko bimukira mu Bufaransa. Fabien S umugabo w'imyaka 39 nawe amaze kwangirwa n'ibyaha bitari bike harimo no gucuruza ibiyayura mutwe cyangwa se ibiyobyabwenge ndetse no gusambanya umwana akiri muto cyane. Yarahohotewe kandi yongera arakubitwa n'ababyeyi bamureze akiri muto cyane. Cyo kimwe kandi n'abandi benshi cyane bavuga ku bijyanye n'ihohoterwa, yavuze ko igihe yahura n'abaganga b'indwara zo mu mutwe ariho yagiye gutahura yuko ibyo yibuka mu makuba yakorewe mu bwana bwiwe byari ugufatwa ku ngufu. Benshi kandi mu bagore muri iyi si ya none barababa cyane kubera icyaha cyo gufata ku ngufu. Mu bakunzi kandi ndetse n'abanyamuryango barengwa ndetse abaregwa ndetse barahamagajwe cyane gutanga umuco ku nyifato yabo. Nanone kandi nabo nyene ntiborohewe mu kwishura mu gihe barondera kumenya ingene aba bagabo byabagendekeye mu buzima bwabo ku buryo bisanga bari mu bintu nk'ibi nk'uko umugore umwe yabivuze. Umutama umwe se wa Christian L agira ati naraguye mu gahundwe ibyo bintu nta muntu yabimuharukaho, yari umunezero w'ubuzima bwanjye. Uno mugabo rero akora mu gisata cyo kuzimya imiriro y'ibyaduka, ariko kandi arakekwaho amatohoza kwishusho yiwe yo guhotera abana, akaba kandi ashobora guhanishwa umunyururu w'imyaka 16 nk'uko bimeze ku bandi bagabo bajya kuri 4. Nijwe kandi riri hejuru cyane se wiwe yibaza ati hategerezwa kuba hakiri ikintu camubayeho, ategerezwa kandi kuba yaratewe n'agahinda agakomeye cyane. Nzokwama kandi ndi kumwe nawe ni inyito n'indi iri kuzamuka. Caroline yahoze ari umugore wa Thierry Pa w'imyaka 40, yari umwubatsi ukomeye cyane. Avuga kandi uno mugabo yamye ari intungane kandi yubaha umugore wiwe n'abana biwe, kandi yasa n'uwari yiteguye gusubiza hamwe nawe. Ati igihe bambwiraga ibyo yagirizwa nagize ati sibyo na gato, ibyo ntibishobora, sintahura namba ico ariko arakora hano. Abona ko urupfu rw'umuhungu wiwe w'imyaka 18 ariko rwatumye uwari umugabo wiwe aterwa n'agahinda atangura kunywa inzoga, ari naho kandi kumbure yabonaniye na Dominique Pericope bagahura, bityo akaba yamuyobya, akaba yaratumye nawe yinjira muri rubanza rwo kuba yarafashe Gisele Pericope mu gihe cy'imyaka 50. Nzokwama kandi ndi kumwe nawe mu buzima bwanjye bwose uko bizogenda kose. Bivugwa kandi n'uwahoze ari umukunzi wa John Key yavukiye muri Guyane ku myaka 27, niwe akiri muto gusumba abandi bose mu bagirizwa, akaba kandi yahoze mu gisirikare cy'Ubufaransa. Arahakana kandi ibyo yagirizwa byo gusambanya ku ngufu Gisele Pericope inshuro 2, nubwo yarazi ko GP yari ataye ubwenge cyangwa se Gisele Pericope yari yataye ubwenge. Avuga kandi atarazi ko yuko atari yabyemeye muri we. Yuzuye amasozi menshi cyane. Umugore yitwa Samira avuga ko yaramaze imyaka 3 n'igice arondera kumenya igituma Jerome V yagiye mu muryango wa Pericope inshuro 6 zose. Mu marakani menshi cyane agira ati nta na rimwe twasiba kurangura amabanga yabubatse, sinahura igituma yaja kurondera ahandi. Aracari mu bushuti na Jerome V yari asanzwe akora mu iduka cyangwa se ibyanwa igihe yafatwaga. Urumva
ni irari ryagiye ribakurura. Umwe aravuga ati umugabo wanjye ko tubona n'inshuro zigeze kuri 3 ku munsi, niki cyatumye ashobora kuba ajya gusambanya undi mugore ku ruhande kandi nabwo ku gahato. Akaba yumva avuga ko ibyo rwose byagakwiye kubarwa kuri Dominique Perikope, ahubwo atari byagakwiye kugarurwa ku mugabo we. Numwe kandi mu buri bake bemera ko basambanyije ku ngufu Gisela Perikope, akuvuga ko yakundaga ingene yamwiga nzira wese, ariko akavuga ko yabitumwa n'agatima kiwe ku busambanyi kutagiraho kugarukira. Gisela Perikope rero basambanyije ku ngufu, bazi neza ibyo bariko barakora. Benshi mu bakunzi ndetse n'abahoze ari abakunzi bagirizwa babanje gukorerwa ibipimo kugira ngo bamenye ko nabo toba barahawe ibiyayuramutwe nka Gisele. Umugore umwe avuga ko azogira amakenga menshi cyane igihe cyose ko umugabo yemeye yubaha yiyumvira aryoshye ko nawe nyine atoba yaramuhohoteye atabizi. Kuva urubanza rwatangira rero hamwe cyangwa se hamwe basabwa cyane ko ari inkenerwa kurondera ikintu cy'abafatanya aba bagabo cyangwa se aba bagabo bose muri rusange. Abashishwa manza kandi se cyangwa se abashinzwe guca urubanza ba Gisela bavuga kandi uretse ko aba bagabo bose baja mu nzu y'umuryango wa Perikope ku bushake bwabo, nta hantu na hamwe watora icyo bose bahuriye ko muri rusange. Ariko kandi hariho ikintu kimwe aba bagabo bose bahurira ko atakuyekeranya, nta gukekeranya muri rusange cyangwa se ngo ujidikanye, bose bari hojeje ndetse n'ibigirankana kwitura yanga se kwisura mbi cyangwa se kwitura igipolisi hariya mu gihugu cy'Ubufaransa. Nta na kimwe atuma kibarenganura kuko ibyo bakora byose nubwo bagiye bashukwa ariko ibyaha barabikoze. Jacques Si w'imyaka 76 yose y'amavuko akora mu gisata kijejwe kuzimya imiriro by'ibyaduka, avuga ko kandi yabyiyumviriye ariko mu nyuma ubuzima barabandanya. Mu gihe kandi umuhinga wo mu by'ubunyaga ankuba Patrice ni w'imyaka 55 avuga ko atashaka gutakaza umunsi wose ariko ku biro by'igipolisi aburana. Mu minsi kandi ya mbere y'urubanza Gisela Perikope yarabajijwe nimba abona ari byo kwiyumvira ko aba bagabo bakoreshejwe nabi n'umugabo wiwe cyangwa se bakaba barahasiwe kuba bamufata ku ngufu n'umugabo wiwe. Yarazunguje umutwe ati ntibamfashe ku ngufu bafatiweho inkoho ku mitwe, basambanyijwe ku ngufu, bazi neza ibyo bariko barakora. Urumva ntabwo wambwira ngo umuntu namuhase ngo genda ufate umuntu ku ngufu kandi mwamaze no kubyumvikana, ukaza ukamfata umuntu ku ngufu nyuma nayo ukavuga ati narashutswe, byagenze gute. Nibyo Gisela Perikope we asobanura. Bisa nuko kandi ababanje kwiyumvira yabajijwe ati kubera iki batangiye ku gipolisi, eka niyo hatagira uhamagara atarinze no kwivuga yari gushobora gukiza ubuzima bwanje. Abaje rero cyangwa se abanje kwiruhutsa yagize ati ariko nta numwe yabikoze, nta numwe muri bo wabyagiriye. Nitwa Eric Nshimimana. Rero ikintu kijyanye n'ihohoterwa muri iyi minsi kirakomeye cyane kandi ni ikintu giteye inkeke n'agahinda muri rusange. Rero abitwa ko bafata ku ngufu nyaboneka muramenye imanza yaba hano mu Rwanda yaba mu gihugu cy'u Burundi ndetse muri Afurika muri rusange no ku isi imisi abari mikeya. Icyaha cyo gusambanya ku ngufu murabizi ko mu Rwanda cyabaye icyaha cy'imyaka ya burundu, cyane cyane nk'ifashe ku ngufu umwana mutoya cyangwa se umwana turamenya kugeza ku myaka 16 usanga ari imyaka myinshi cyane wakatirwa. Rero nakugira inama niba nawe uhohoterwa ni byiza ko wavuga kugira ngo ubuyobozi bugutabare cyangwa se burebe ko bahana uwo muntu uri kubikora. Na yindi neguza nawe utaha.